Szkocja, Anglia, Anglia, Szkocja. Wiem, moi drodzy, tam gdzie się wybieramy jest 0, czyli nie będzie dzisiaj pity alkohol za wasze zdrówko. Czyli już wiecie, że wybieramy się dzisiaj do Glasgow, do lokalu o nazwie Bistro Ataka. Na Szkocji już byliśmy i to od razu z grubej rury musisz ten epizod zobaczyć. No i co? Bistro Ataka, ta nazwa nie brzmi tak polsko, nie brzmi nawet angielsko. Z tego, co zobaczyłem na ich Facebookach, to serwują również dania kuchni włoskiej. Powiem wam, że byliśmy w Peterborough niedawno i tam u Iwana, bo to była kuchnia polsko-ukraińska, zjadłem sobie barszcz po ukraińsku. I co? Dzisiaj idziemy do Bistro Ataka i oni polsko-włoska i tam upolowałem sobie jedno danie, które znalazłem na ich Facebooku i to jest takie włoskie danie, nie? Powiem wam, że mam nadzieję, że serwują je. Upolowałem również polskie danie i dlaczego te zdjęcia są zamazane? No dlatego, żebyście zostali do końca i zobaczyli, co miałem na obiad. To znaczy w środku epizodu dowiecie się, co miałem na obiad. A jeżeli zostaniecie do końca, do czego was zachęcam, to pamiętajcie, to jest info dla nowych widzów. Po pierwsze, fajnie, że tutaj wpadliście. No i co? Info dla nowych widzów jest takie, że po każdej wizycie spotykamy się w studiu i teraz ostatnio robimy te studia w plenerach. Jest fajnie. Mam nadzieję, że pogoda nam tutaj nie zepsuje naszego pleneru, bo coś już upolowałem również studio w Glasgow. No i co? Podsumujemy ceny, podsumujemy vibe'y, w ogóle jakie porcje są, no i damy finalny werdykt, czy w tym przypadku Bistro Ataka w Glasgow to susza, a może smaczy. Także zostańcie do końca. W Glasgow byłem już parokrotnie, prywatnie, ale nigdy nie przykładałem uwagi do jakichś ciekawostek, do jakichś faktów. Także co, kącik Pel bawi, Ania uczy i fajnie, bo Ania również mnie czegoś ciekawego nauczy podczas tych epizodów. Także słuchajcie, Glasgow po raz pierwszy YouTubeowsko. Aniu, przygotowałaś coś dla nas ciekawego na temat tego dużego miasta? Chyba drugiego co do wielkości w Szkocji. Oto kilka ciekawych faktów i informacji na temat Glasgow, jednego z najbardziej fascynujących miast Szkocji. Kulturalna stolica Szkocji. Choć Edynburg jest stolicą administracyjną, to Glasgow często uznawane jest za kulturalne serce Szkocji. Znajdziesz tu ponad 20 muzeów i galerii. Wiele z nich jest darmowych, w tym znana Galeria Sztuki Współczesnej, GOMA i Kelvingrove Art Gallery and Museum. Zielone miasto. Pomimo przemysłowej przeszłości, Glasgow jest jednym z najbardziej zielonych miast w Europie, posiada ponad 90 parków i ogrodów. Najsłynniejsze to Glasgow Green oraz romantyczny Botanic Gardens w dzielnicy West End. Silny duch sportowy. Miasto dzieli się na dwa wielkie kluby piłkarskie – Celtic FC i Rangers FC, tak zwane Old Firm Derby. To jedno z najbardziej emocjonujących i historycznych spotkań piłkarskich na świecie. Chyba limit szczęścia wyczerpałem, jeżeli chodzi o pogodę, bo było tak ładnie, a już nie jest tak ładnie. Także co, witajcie w Szkocji, witajcie w Glasgow. Hej, jesteśmy na miejscu, za dużo nie obejrzeliście Glasgow, bo nie dość, że pogoda masakryczna, to jechaliśmy jakąś obwodnicą, nie? Jedyne szczęście w nieszczęściu jest to, że zaparkowaliśmy naprzeciwko praktycznie lokalu i prawdopodobnie to jest za darmo, to jest takie 2 szerokie pasy za darmo parkingu, ale w razie czego upewnię się. No i jeżeli nie powiem wam, że no to znaczy, że jest za darmo, nie? No i co, jestem głodny, ale potrzebuję jedynki, mam nadzieję, że tam jest toaleta, także co, Bistro Ataka, słoneczne Glasgow, PL-owska armia, uciekamy.
Hej, jesteśmy na miejscu. Zamówienie złożone i zjem nietypowo, bo zjem dwa główne dania. Na jedno miałem ochotę, na drugie też miałem ochotę. To były te dwa dania zablerowane, które widzieliście. Do pierwszego dania, które dostanę, wy dostaniecie, ja też dostałem, kompot. Domowy kompot. Zero alkoholu, chyba że zostajecie na noc, tak jak ja zostałem w moim pierwszym epizodzie w Szkocji. No i co? Bistro Ataka, Glasgow, oby pogoda się polepszyła, bo to mnie trochę martwi, jeżeli chodzi o studio, do którego obejrzenia Was od razu zachęcam. No i co, moi drodzy widzowie, Wasze zdrówko, Bistro Ataka, Glasgow. Dobra, moi drodzy, nigdy czegoś takiego w życiu nie widziałem, nie? To jest bread ball i pasta w środku. I co? Zanim zobaczycie dokładnie, co tam jest i zanim ja to spróbuję, ale pachnie niesamowicie, to powiem Wam, że spytałem się, jaką pastę polecają, bo mają tutaj parę ich. Powiedzieli, że każdą polecają, bo każdą robią i na pewno mi zasmakuje, nie? Także ja wziąłem chicken pesto. Tak, chickena nie jem, ale tu jest wyjątek, nie? Dobra, próbujemy. Czekajcie, jeszcze raz. Powiem Wam, że po tych dwóch kęsach, które zjadłem, śmiało stwierdzam, że nigdy w życiu tak pysznej pasty nie jadłem. Patrzcie. Jest pasta, sos pesto, to są na pewno te pomidorki takie suszone, kurczak, no i zaraz trzeba spróbować miseczkę chlebową. Nie chcę tego za bardzo rozwalić, ale już widzę, jak ona jest mięciutka. Patrzcie. To jest coś takiego, jakbyście brali taki, wiecie, taki garlic bread czy coś takiego, nie? W tych włoskich restauracjach. Mega. Na wasze nieszczęście nie jestem ekspertem od jedzenia i nie mogę wam wytłumaczyć jakichś tutaj mieszanek smaków czy coś, nie? Jedyne co mogę powiedzieć to mega pyszne. Hej, może pamiętacie, a może jesteście tu nowi, no to jakiś czas temu miałem Food Challenge, nieoficjalny Food Challenge w Polish Tasty Cooking. No to powiem Wam, że to moje drugie danie to jest tak jakby inny poziom teraz, nie? Mam nadzieję, że to podołam i potrzebuję, skoro jesteśmy w Szkocji, to o wilku mowa, bo wspominałem Wam w Odyssey, jak bardzo Szkocję lubię. Czyli szklanka podana, ale nie chcę się ze szklanki pić. Nie wasze, ale za mnie zdrówko, żebym podołał. A czemu? Zaraz Wam pokażę. Tak, to było to drugie danie wyblerowane, tak zwana micha szefowej. I dowiedziałem się, zaraz Wam pokażę, co to jest dokładnie. Dowiedziałem się, że ta micha szefowej jest dokładnie na dwie osoby. I dwie osoby, pani powiedziała, że dwie osoby nawet tego często po prostu nie dają rady. To się spytałem, czy jest możliwość dla jednej osoby zrobić. Łudząc się, że będzie mniej, nie? I dam radę. Ale powiem Wam, że po tej paście już się najadłem i jeszcze to wszystko, nie? Dobra, patrzcie, co to jest. Nożem Wam pokażę.
kiełbasa, frytki, pomidorek, chyba jego dam radę zjeść, karkuwa, kluski, schabowy, mielony, pierogi, bigos, surówka, buraczki, kapusta kiszona i sałatka. Słuchajcie, jeszcze tak na głowę nie dostałem, żeby upychać się na siłę, nie? Po prostu skosztujemy na pewno wszystkiego, powiem Wam co i jak, a resztę, a na pewno tak będzie, bo jeszcze chcę deser spróbować. Resztę bierzemy do domu. Z 4 godziny mamy chyba do Glasgow, także wezmę sobie do domu i sobie podgrzeję to na spokojnie. No to próbujemy. Żeby to miało ręce i nogi, to spróbujemy surówy, każdy po trochu, bigos i tutaj wszystko, nie? No to czas na bigos. Pyszny, kwaskowaty, ale biorę sobie jeszcze kawałek. Surowy. Mi to taka surowa się odwiecznie kojarzy z grillem, nie? Tutaj mamy niesamowitego grilla, dlatego idealnie pasuje. Buraczki. Na 100% wyczuwalny chrzan. Uwielbiam to. Jeszcze raz. Kapusta kiszona? To znaczy nie jest kapusta kiszona, to jest po prostu surówka na bazie kapusty kiszonej. Elegancko. Wszystko fajnie doprawione. Nieźle. A ta czwarta, to tutaj tyle się dzieje, że musicie to zobaczyć. Papryczka, mały szczypiorek, gorczyca. Nieźle. O. Niespotykana dla mnie. Ta chyba nawet moja ulubiona. Dobra, zaczynam od kluski, ten ogromny talerz Micha szefowej. Słuchajcie, nie będę tak Wam pokazywał, bo nie chcę, żeby tu nachlapało nie wiadomo jak na obroc, nie? Nie robimy chlebu. Elegancka kluska. Pieróg. Pieróg z mięsem. Dobra. Pieroga zobaczycie. Jemy. Dla mnie pieróg to jest tylko z kapustą z grzybami, ale to też ujdzie. Karkuwa. Wow. Musicie to zobaczyć. Ej, byłem przygotowany, żeby ją przekroić, tak troszkę siły dać, nie? Zobaczcie, jak ona się rozpada. Masakra. Powiem Wam, że masakra, nie? I w buzi się rozpływa, nie? Centralnie jeszcze jeden kawałek biorę. Nieźle. Dobra, jedną frytę wezmę. Chwila przerwy na łyka Iron Brew. I pozostanie nam kotlet, schabak i kiełba. Słuchajcie, jest nadzieja, może to za moje dobre uczynki, których nazbierałem parę. Patrzcie. Nie pada. To znaczy
Póki co jeszcze nie pada ponownie. Słuchajcie, jeszcze mamy trochę do jedzenia, do spróbowania i jeszcze deser wjeżdża i musi kawa wjechać, bo jestem zamulony od tego nadmiaru jedzenia, nie? Kotlet. Niezły. Spory, nie różowy. Fajnie przyprawiony, nie? Tu brakuje trochę sosów, ale możecie się spytać. Ja po prostu wiem, że to biorę na wynos, dlatego się nie pytam, nie? Ale nie wahajcie się, jak tutaj przyjedziecie, poprosić o sos schabowy. Niedzielny schabowy. Ja w ogóle to jestem przy niedzieli, czyli takie coś dla rodaków mus. Ostatnie kiełba. Elegancka kiełbaska. I wezmę sobie do tego buraków z świkłą. Świkłą skrzaną. Jednym z powodów, dlaczego nie chciałem się upychać jedzeniem, jest po prostu to, że mam dosyć drogi do domu i potrzebuję energii i potrzebuję miejsca trochę w moim żołądku na deser. I te desery sami pieką, możecie oczywiście spytać się, który pieką, który nie pieką, a jest jeszcze inna opcja, że możecie taki ala włoski deser sobie zamówić i miły pan dla Was na pewno go przyrządzi. U mnie dzisiaj padło na Snickersa. Snickers się tak prezentuje, zaraz go spróbujemy i oczywiście czarna Amerykana. Powiem Wam, że te kawały też tutaj deseru ogromne są. Pysznie. Ciacho pyszne. Sprawdzamy kawę. Czarna Amerykana bez mleka, bez cukru. Potrzebna mi na drogę. Prawie 4 godziny. Przepysznie. Dokończamy deser, dokończamy kawę, jedzenie zapakowane. Pewna pani przed chwilą zasubskrybowała mój kanał, za co bardzo Tobie dziękuję. Pozdrawiam Ciebie i pozdrawiam Twojego syna. No i co? I idziemy na podsumowanie Bistro Ataka, a póki co znowu zaczęło padać. Moi drodzy, wyszliśmy z Bistro Ataka i powiem Wam, że nie po to jechałem tyle godzin do Glasgow, żeby studio zrobić w domu, nie? Czekamy, aż ta przepiękna pogoda jakoś się poprawi. No i co, widzimy się w studiu. Coś dla Was znajdę. Hej! Siemanko, witam w PL-owskim studiu. Dzisiaj jesteśmy około z 20 minut od Glasgow. Tutaj na tym parkingu za mną jedna rzecz, na którą polowałem, żeby być w studio, czyli co? Rzeka Clyde. Rzeka Clyde, czyli druga największa rzeka w Szkocji. Jeżeli znacie największą rzekę w Szkocji, to w komentarzu napiszcie. A druga rzecz, o której nawet nie pomyślałem, ale fajnie, że tutaj jestem, Erskine Bridge. I ten Erskine Bridge, czyli most Erskine, jest ostatnim mostem, który łączy ten tutaj brzeg z tamtym brzegiem, zanim Clyde wpadnie do morza. Przyjechaliśmy dzisiaj do Glasgow, aby odwiedzić Bistro Ataka. Niestety nie spytałem się, co to Ataka oznacza. Jeżeli, drodzy właściciele, będziecie to oglądać, ja zakładam, że będziecie to oglądać, to proszę napiszcie w komentarzu, wyjaśnijcie mi, albo chyba, że któryś z widzów wie, co po prostu Ataka oznacza, to też napiszcie w komentarzu.
Jadąc do Glasgow, jadąc prawie 4 godziny do Glasgow, czy ponad 4, nawet nie wiem, coś takiego z 4 godziny, wiedziałem, że Bistro Ataka to jest nie tylko polskie, ale to będzie polsko-włoskie i jechałem na 2 dania. O Matko Boska, nie? Pierwsze danie to był ten bread bowl, czyli taka jakby talerz, miska z chleba z makaronem w środku, z pastą, a drugi to był, jak się okazało, nawet nie znałem tego imienia tego dania, micha szefowej. Widzicie to? Promień słońca, dzięki tam na górze. Wiem, że nade mną czuwasz. Słuchajcie, wjeżdżamy od razu w ceny, nie przedłużając tego epizodu, bo jakkolwiek cieszę się, że widzę już niebieskie niebo, to jest Szkocja i tutaj nie można być pewny pogody, nie? Jako starter, ale to nie jest starter, wzięliśmy tagliatelle chicken pesto i ta tagliatella, pamiętajcie, że do tego dostajecie cały dzban kompotu, to jest niesamowite, nie? Ta tagliatella, żebym tego nie skaleczył, kosztowała 13 funtów. Zanim micha szefowej wjechała, to oczywiście jesteśmy w Szkocji. Jak jesteś w Szkocji, to grzechem jest nie napić się Iron Brew i puszka Iron Brew kosztowała £1,70. Wjechała micha szefowej i taka lekka uwaga, że ta micha jest podana na tej głównej tablicy jako dla 2, nie? Czyli to, co widzicie, to byłoby razy, to co ja dostanę, to byłoby razy 2, nie? Wiadomo, że ja tego nie pomieściłem, a co dopiero to za 2 osoby, ale słyszałem od pana właściciela, że masakra, nie? Że są nawet zawodnicy, którzy prawie całe takie zjadają, nie? Czyli takie 2 razy porcje, jak ja miałem, nie? No i co? I połowa tej michy szefowej kosztowało 18 funtów. Obowiązkowo deser był potrzebny i kawa była potrzebna, byśmy wrócili bezpiecznie, aby nie przysnął od tego nadmiaru jedzenia. Słuchajcie, deser dzisiaj był Snickers, to są ich wyroby, tam są ciasta, które oni to wyrabiają. Snickers kosztował 6 funtów, natomiast czarna kawa americano kosztowała 2 funty. Za całość w Bistro Ataka. I to jest niesamowite, bo widzieliście, co ja tam zjadłem, to znaczy nie zjadłem, nie? Bo nie dokończyłem, nie? Za całość w Bistro Ataka w Glasgow zapłaciliśmy 40 funtów 70 pensów. No i dobra, jak mamy już ceny, to teraz pozwólcie, że powiem przede wszystkim na temat lokalu. Lokal śliczny, malutki, cozy, warto, jeżeli byście tam przyjeżdżali, warto w razie czego sobie zadzwonić czy napisać, upewnić się, żeby stoliczek sobie zarezerwować, nie? Nie chcielibyście tam przyjść, akurat mi się udało, bo zawsze tak na otwarcie jestem, żeby nikogo nie było, ale już tam pani jedna przyszła, moja obecna, najnowsza subskrybentka, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Nie chcecie tam przyjść i po prostu by się okazało, że jest fully booked, nie? Także wszystkie linki będą zamieszczone w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. Local Cozy, wiedziałem, że biorę pastę w tej bread bowl i powiem Wam, że najlepsza, naprawdę najlepszy makaron, jaki w życiu jadłem, nie? Nawet panu powiedziałem, że jeżeli byłbym bliżej, to naprawdę bym każdą z tych tutaj pozycji spróbował, nie? Po prostu spróbował to, bo są mega. Jestem przekonany, że każda z tych pozycji jest na swój sposób super. Także dla mnie na pastę do Glasgow. Ta cała pasta, ona była tak pyszna i jej było tak dużo, tak naprawdę przyćmiło ten main, nie? Wszystko tam było na tym mainie. Były pierogi, kiełba, karkuwa pyszna, rozpadająca się, schabowy, kotlet, surówy. Sosy możecie się spytać, nie ma problemu, w ogóle nie charge'ują. Kompot został z pasty, ale taki dzbanek możecie sobie wziąć, jeżeli was 2. Ja powiem Wam, że na 2 to nawet ten na 1 możecie wziąć, nie? Bez problemu, się najecie konkretnie. Deser też ogromny, nie? No ten kawał ciacha był po prostu przeogromny, tam wszystkie te porcje są przeogromne, aż się boję nawet zapytać, jaka tam zupa jest, nie? No ta zupa też chyba jakiś kotlet, dostajesz ją, nie? Jest niesamowite. No i co, podsumowanie, 40 funtów za Glasgow, za jedzenie, które ja dużo zjem. Ale powiem Wam, że 2 takich jak ja mogą się najeść tym, co dzisiaj miałem spokojnie, nie? Czyli po 20 funia na łebka w City, w ślicznym lokalu, to wszystko jest tam robione
swojsko, nie? W sensie, wiecie, własnoręcznie te pasty są robione, te makarony, mega, nie? Mega warto tu przyjechać, zobaczyć w ogóle co mają, bo tam mają makarony, ale mają pizzę na pewno, bo jeżeli to włoskie, to też muszą mieć coś, nie? Także słuchajcie, przyjeżdżać do Glasgow, jeżeli traficie na moment, w którym nie pada, a przejaśnia się, czyli nie będzie padało teraz przez chwilę na Glasgow, to przyjechać. Miasto śliczne, za dużo tego miasta nie zobaczyliśmy, nie? Po prostu to nie jest program turystyczny. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie turystyczną stronę Glasgow, to na pewno jest masa youtuberów, które wam to pokaże. Ja po prostu jadę i jadę tam najkrótszą drogą możliwą do miasta, do miejscówki, której serwują jedzenie, nie? Także kawałek tego Glasgow zobaczyliście, ale mówię wam, prywatnie już byłem parę razy tam, naprawdę fajne miasto, dużo się dzieje, no i co? I jest jeszcze dla mnie osobiście na punkciku na mapie Glasgow obowiązkowo Bistro Ataka. Zbliżamy się do końca już tego epizodu. Chciałbym wam podziękować, każdemu z was osobno, że poświęcacie swój cenny czas na to, żeby oglądać moje YouTube'owskie wypociny, w których nie ma dram, patologii, cycków, tyłków. Jest fajnie. Mam nadzieję, że jest fajnie, mam nadzieję, że wam się podoba. Dajcie znać, czy byliście w Bistro Ataka, czy w ogóle byliście w Glasgow. No i co? I polecajcie mi jakieś miejscówki, nie? Fajne, niefajne, zaraz werdykt wjedzie. W ogóle, zanim wjedzie werdykt, to wam coś powiem ciekawego, że pomiędzy tym bridge'em a Humber Bridge w Hull, patrzcie na to, słońce wyszło, nie? Jest 440 km. Fajnie, akurat sobie czekałem, aż trochę deszcz przestanie padać w samochodzie i sobie wygooglowałem to, nie? No to co? Glasgow, Bistro Ataka. To są fanfary dla świeżaków, jakbyście nie widzieli. Miejscówka. Smaczy. Cozy miejscówka. Mili właściciele. Miła koleżanka, która mnie obsługiwała i zakładam, że to jest właścicieli córka. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Przepyszne jedzenie, nie? Przepyszne jedzenie, ta pasta skradła moje serce. Mega wielkie porcje. Przyjeżdżać tam, nie? Przyjeżdżać, rezerwować stolik w razie czego i próbować, nie? Bo warto. Słuchajcie, epizod wjeżdża godzina 19, niedziela UK czasu, czyli co? Czyli większość z nas szykuje się do pracy, nie przepracowywać się, bez aferek koperkowych i widzimy się w następną niedzielę, godzina 19 UK czasu. Hej!